Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirberzî. Dersa ma no hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Aloqî. Tonsil. Amadekarî. Preparation. Ameye. Income. Darik. Cane or wand. Fambar. Understandable. Nika ma nê panc çekuyan mîyanê cumleyan de bivînê. Çekuya ma ya verêne aloqî. Ma nîyadê. Cîranê ma di hewteyî verî aloqîyê xo day girewtene. Îngilizkî. Our neighbor had his tonsils removed 2 weeks ago. Çekuya ma ya dideyîne amadekarî. Ma nîyadê. Dîktatorî her tim amadekarîya şerî kenê. Îngilizkî. Dictators always make war preparation. Çekuya ma ya hîrêyine ameye. Ma nîyadê. Daraxê ameyeyê şarî keweno. Îngilizkî. People's income level has been falling. Çekuya ma ya çarînî darik. Ma nîyadê. Destê mi de darikêko efsûnin çin o. Îngilizkî. I don't have a magic wand in my hand. Çekuya ma ya peyêne fambar. Ma nîyadê. Nuşteyê doktorî fambar nîyo. Îngilizkî. The doctor's writing is not understandable. Temaşevanê ma yê erjayê, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.